Millega sa mind üllatad siin? Kui sa ostad normaalseid autosid, millega saab raha teenida, siis Karel ostab nagu tõeline rondijärikas ronte. Arvestades seda, et talv läheneb, kas see on ikka manual? Yes, see on manual tagavedu BMW. See on Winteripüüteri easy money. Davai. No. Käib, töötab kõik hea. No ma võin need seiklused ära rääkida, mis mind ees ootasid. Mõtles Karel, et ta läheb käib kartus kähku ära. Ja auto läheb käima, sõidan käru peale, sõidan minema. Noh, teoorias on kõik lihtne, reaalsus on alati kõik teine. Sa läksid kell 2 minema siit umbes? Oota, ma teen pildi sellest nüüd. 6:30 läksin minema ja kell on 6:30, ma olen tagasi. Väga kaua ei jebinudki. Aga nagu siit näha on, siis ukse peale mõlk, mida ma pildi pealt ei näinud. Pildi pealt oli auto ilusam kui päriselus nagu ikka. No aga see ongi see Winteripüüteri see raata jälle koht juba. Aga kõigepealt oli see, et ma läksin sinna, auto pidi käima minema, aku oli tühi. Ma olin üksi, vaata. Ma ei saanud seda kuidagi mu käru peale. Siis ma võtsin käru tagant ära, ajasin paetoni sinna ninaga. Mul olid mingid kõige odavamad krokodillid, siis ma laadisin seda natuke aega seal. See läks käima. Nii, siis ma panin paetoni tagasi käru taha või sinna käru ette. Siis auto käis, aga mul läks see meelest ära, et seal autol on 0 pidurit. Ma sõitsin käru peale, hakkasin pidurdama. Mitte midagi ei olnud, kässarit ka ei olnud. Siis ma veersin tagasi sealt niimoodi, et õnneks ei olnud taga mitte midagi. Siis tuli üks kaubik sinna, vaata. Niimoodi, et veerisin tagasi, siis mul oli oota. Ma ju saan edasipidi käiguga uuesti kinni vaatas, ma tegin kaapsu seal hoovis. Siis see kaubikujuht tuli aitas, ma sõitsin käru peale, hoidsin siduriga kinni teda, et ma käin kraani alla ja siis ma sain niimoodi selle. Ma tahtsin sulle just pakkuda, et äkki tahad seda väikest akut kaasa, et see sobib sinna sisse ja siis kohe vints töötab. Jaa, no siis ma sain sinna käru peale käik sisse, vaata. See oli okei. Mis on E46 facelift universaal või neid ei kutsuta Avantiks või mis neid kutsutakse? Touring või? Touring. Touring või? Näe, mis on M-roll, M-käigugangi nupp, käetugi, konditsioneer, katusluuk. Ma saan oma talvekale siit tüppe pärastada. Näed, ja vaata, mis pidurid on. Need sobivad ju mulle täpselt. Tutikad pidurid on seal ja originaalid on pagasnikus, sellepärast, et mingid kettad või midagi on vale. Ei sobinud küllgi. See on suure mootori pidurid pandud ilmselt. Oota, aga me peab kuidagi, ta veereb kiirelt ja tal ei ole pidureid. Käiguga peab kuidagi pidurdama midagi. No äärekivid on seal taga. Hea küll, ma hoian vastu. No ei, käik sisse ja siduriga lased. Käima ei pane. Kas te teate, palju juhtub tegelikult siukse ilmaga õnnetusi ja autod võivad muutuda selliseks? See protsent on tegelikult väga suur ja selle jaoks ongi Car Vertical, et teada saada, kas teie autoga on midagi juhtunud või ei ole. Car Verticalil on Black Friday kampaania 30% offi, mida pole enne olnud ja selle jaoks on eraldi kood PF ehk Black Friday. Ja mul ongi, näed, siin üks ilus Mersu Vito buss. See buss on siin sile. Siis Mersu bussiga Vitoga on juhtunud õnnetus. Ja ma ütleme kahju peale, me saamegi teada, et Saksamaal on toimunud õnnetus 5000 kuni 10 000 euro vääringus nii-öelda auto kahju ja siin on veel õnnetusi. See auto on väga palju õnnetustes olnud. No võt, niisuguse kurva saatusega auto ja kui me lähme nüüd tagasi üles ja vaatame neid pilte, mis Car Vertical pakub, siis me näeme, et tõesti külg on sõidetud siledaks, sellega on juhtunud mingi pahandus. Ja mingitel kohtadel, kui te otsite tööautot endale, võib-olla te oletegi nõus kompromissi tegema, et te teate, et see auto on avariiline olnud ja te saate selle palju soodsamalt endale soetada. Aga kui te tahate just endale korras eksemplaari otsida, siis võib-olla ongi hea teada ajalugu, et temaga mitte midagi juhtunud ei oleks ja selle jaoks on suurepärane asi olemas nagu Car Vertical. Ja siin saab vaadata ka, kus riigist on auto siis tulnud ja läbisõitu. Muidugi need reportid on kõiki autode kohta erinevad, et mõnikord on rohkem informatsiooni, mõnikord vähem. Aga alati tasub uurida, sellepärast, et autodega juhtub igasuguseid asju. Ma tean seda isegi omast käest öelda. Nii et kindlasti kasutage Black Friday koodi PF ja lingid leiate kõik alt ja turvalist autoostu teile. No, BMW mees. Ma ei taha sellest rääkida. Oota, kas ametlikult see ei ole nagu, ma saan selle taha ära pugeda, et ametlikult see ei ole nagu minu BMW. Ta on, aga
ta on nagu autodiileri challenge'i BMW. Kui ma oleks vabatahtlik, siis ma ei ostaks võib-olla seda. Aga ma olen nagu sunnitud, sellepärast et BMW-d on ju need kohad, kus saab räägit raha teha. Me oleme näinud. Aga kas see on see raha tegemismasin? Või Karelil ei ole lihtsalt õnne nende autodega ja vaistu, sellepärast et ma juba natuke nägin, kui neid käppusid alla panin, siis BMW-d roostetavad, jah? Natuke, jah? Mitte palju, jah? German car ikkagi kvaliteet, jah? Olen mitu aasta Eestis on olnud. Näe. Teo sai kaasa. Delikat test. Kui BMW-l neki, siis on midagi viga või? Mootoris pole õli järelikult siis. Siis ta roostetab. Oi, see on ka seisnud kuskil jälle. No muidugi Karel jääb kõik maailma seisnud autod üles. Me ongi mingi koil on all. Täitsa mingi koili moodi asi pole ja hind tõusis. Kettad on ilmselt roostes. Natuke leki. Peame endale ka selle kettad reipingi ostma varsti. Nii palju kuradi... Jehvid on ka küpsised. Kuidas ma nende autodega niimoodi üle saan? Ma olen täna koju ja ostan nendele suure pudeli limonaadi. Mõtlen elule järgi. Miks me teeme seda challenge'it üldse siin? No ikka roostetab, no aga veel otseselt nagu läbi ei ole auku, aga palju puudu ka ei ole. Pidureid ei ole, ma oleks sellega, ma räägin käru pealt kuhugi otsa sõitnud, ma oleks kindlustusjuhtumi teinud. Aga keegi mingi krooni teinud sinna. Ja, aga see on hea mõlk siis. No mõlk on ka sees, on tõstetud keegi, aga krooni on teinud keegi või? Ma ei tea midagi näitada. Kempi juba või? LSD või? Ongi või? Ei, LSD ikka ei ole. Ah. Ei ole vist jah, nendel vanadel kotletidel ei ole. Ei ole isegi uutel, ainult emmidel on. Emmidel. Ahah, no Karel harib ka ennast suure rehaga. Siin on ka mingi madaldusvedru. Natuke meenutab minu seda Winterbeaterit, aga mul on lihtsalt põhjalt ilusam. Uus radikas on ees, kuule. See on midagi positiivset. Keneka rihm on uus. Supportid on uued. Vaatame autosse ka meile sinna vaadata. Kuule, siin on kondirihm peal olemas võrreldes Infinity'ga. See on roolivõimusüsteem lekib. On jah, ja see on kõik õli läinud alla siit. Talveks nagu Bemmi mehele see ref käib küll vist. Aga facelift. Facelift või? See on hea või, Martin? No facelift on mina ei tea. Winterbeateriks pole vahet vist. Aga muidu facelift on ikkagi next. Tule, siis hakkad pallima. Ei polli midagi. Üks on ilus. Hea, kui me puhtaks peselegi selle. Klumi peale saab, siis see peab ära müüa. Tead, kus sellest rohkem raha saab või? Keevitame differi kinni ja paneme kässeri sisse ja kohe on Winterbeater spekk. Inimesed ise ei viitsi tegeleda sellega. Ma ei viitsis ka kässerit siia panna, sellepärast ma tean, mis töös on. Aga vaatame nüüd, mis siin nagu autos toimub. Ilmselgelt. Kas see rool on väärt? See on, mis see on? M-pakett rool või? Multi nuppudega ju, mõtle. See on ikkagi midagi väärt, see on püsikas või? Aga püsikaga, jah? M-i kängukangi nupp on. BMW business volüüm. Ma ei tea, kas sellel on otseselt väärtust nagu. Kassetiga. Milleks milleks seda väärtust nagu tahad? Kui selle auto eesmärk on Winterbeater, siis... No aga hea on roolida püsikaga. Paned püsika peale ja siis driftid. Sõidad rajaäärde. Driftid. Lased ühe näpuga. Ma räägin, 3 asja on see vaja teha. Käetugi. Võtame need kuradi kõige odavamad, lokadapterid ja kässer ja kempi ja läheb 2 tonni. Kohe minema. Ja, aga investeering on liiga palju elu. Mis paneme siia selle mõistliku hinnaga kässeri ja ühendame ta otse sinna ABS pumba juurde ära ja töötab. Meil mingid kässerid ei ole ülejäänud vanu või? Ma ei tea, mulle see Winterbeateri prep meeldiks. Et keegi saab nagu valmis pilli. Valmis pillile. Oota, mis siin on? Miks need supportid ei ole sobinud? Sobib või? Ei või? See on samasugune. Ma ei tea. Ei näe välja sama, näeb ju. See tagumine näeb küll sama välja. Kelgutama ja küljest ära võttisid lihtsalt. Keegi on siin kunagi võimu maha kakkunud ja... Näeb sama välja, mul oli info, et on nagu valed supportid. Või midagi, aga see näeb sama välja. Jah, no vaata, kas see kelk läheb siia. Nagu läheb ju. Mis on alla? Vaat seda tonti, võttis BMW. Mis siin all on, jah? Vadis, peidus, suppupa. Üks pirn ja paar lehte. Vanderbrau on siin.
Normaalne. Mis asi see on? Tagumine kohe see vesi, vedelik. Issand jumal, esimest korda näen. Pole ime, et ma BMW-dega kokku puutunud. Kes see paneb selle siuksesse kohta? Vaatage, Luugi ja Mardin on terved. Üks pluss jälle. Tule vaata neid tule. Tule tagant tuled töötavad siin. Aku on tühi. Tagurdamist. Jälle. Oota, aga paneme laadima. Aku on kassis või? Ei, nendel rida neljadel on aku ees. Kogu aeg on kõik akud pahad, siis tegelikult Pakoga koostöös on meil välja anda üks väga maasikas kitt nüüd. See läheb loosi. Akulaadija, multimeeter, voltmeeter või ma ei tea, mis meeter see on. Igast meetrit saate ära mõõta, voldi, toomid, takistused, piiksud. Kareli lemmikfunktsioon on kaitsnud teile testida piiksuga. Ja et te näeks ka, mida ja kust te otsite kapoti alt või kaitsmekarbist, on Pako siuke väike kaaskantav taskulamp. Enne talve on väga maasikas endale akud ilusti täis laadida ja nüüd on küsimus, kuidas see endale saada. Kuna aasta lõpp on tulemas ja tahaks statistikanumbreid üles viia, siis meil on ikkagi 30 000 subscriberit vaja aasta lõpuks täis saada ja kõigi olemasolevate ja tulevaste subscriberite vahel või nüüd, kes eesti keeles YouTube'i kasutavad tellijate vahel, loosime välja selle komplekti, nii et kõik subscribe'ima, tellima, sellepärast ma tean, et meil on hästi palju spioonvaatajaid, terved 28–30%, kes vaatavad videosid, aga pole kanalit tellinud. Nii et nüüd on teil motivatsioonipakett, et vajuta telli nuppu ja saad endale Pako poolt võita siis siukse imelise komplekti. Isegi see mootor ei ole nagu selles mõttes hea siin, jah? Ei no rida kuus oleks kindlasti natuke parem, jah? Et see mootor on ka halb, jah? Jaa, ei tea. Ma rida neljadest väga palju ei tea. Miks sa ostad üldse BMW, kui sa ise BMW-st midagi ei tea? Ma küsiksin enda käest. Ei tea. Mis see on või? EGR. See või? See on see, õhupump. No näed, tead küll ju? Ei no, kõigil autodel on see õhupump. No mootor, no on päevi näinud, aga näed, paistab metall, päris haljas. Must ei ole. Mis see on? No, supaka jõudmed. Ahah. Panen plaade peale. Karel ei osta enam Eestist ühtegi autot pildi järgi, et kui ta juma silmaga näinud ei ole. Elu õpetab, vana mees, peaks kõiki asju teadma, aga ei. Ikka tuleb see kihk peale, et hea projekt. Mul on siuke nostalgia, ikka saaks neid ronte osta, neid vanasid ägedaid unikume, nagu me olete näinud siin, aga Karel võtab ennast kokku ja hakkab uuemate pillide poole liikuma, aitab sellest jamast. Yeah. Nii, Martin on vahepeal saanud paigaldada siia kettad, klotsid, mis kõik kettad, klotsid tulid trodo.ee-st, seal kehtib Vampirio sooduskood, väga lihtne otsida varuosasid, lööte autonumbri vinkoodi sisse. Soojad on sealt. Ma pidurdasin, ma käisin õhku välja surumas siia, et pidurid on vaja õhutada või? Tegelikult Karel tegi esimesed ja mina tegin tagumised. Et me siin nädalavahetusel veits möllasime ja vaatasime, et posti tulid kaup ära ja nädalavahetusel pakiautomaati tellides sai kätte veel nägid, eriti mahe. Ja supportid olid siis uued justkui kaasas ja Martin leidis oma varudest 16 tolli Drift Spec Winter Edition, kui tahad osaleda neid Green Maxid, mis on natuke kulunud, aga tegelikult täitsa head veel.
sõitmiseks. Naast on seal korralikult seal. Naast on korralikult, aga üks rehv oli ööga tühjaks vajunud, et 2 tükki vahetasid ära, 2 tükki on veel vahetada. Ei leia auku. Ei tea, mis keegi varastas õhu ära. Mingi popp asi on, millega sa otsid lekkeid. Selline äge asi on liiktest, MB Quality. Vaat ei pea täna ise seebivahtu purki suruma feeriga, vaid on purgis valmis asi juba. Feeri vahutab liiga palju ka, see on täpselt paras. Karel tegi nimekiri ära, oli tegelikult kohutav, kui ma neid arvuosasid tellisin ja ongi, me teeme sellele autole taaskasutavaid asju nii palju kui saab. Sellepärast Winterspec'is, kui me tahame talvetrihti sõita, siis siuksed naastud justkui ei ole konkurentsivõimelised, aga tänaval on väga head. Jah, mul on tekkinud aastatega neid siin mitmeid, ühed korralikumad said jälle auto alla, siit need tulidki otse minu talveauto alt. Ehk siis me tõstsime ringi igast asju ja nüüd on jälle kõik õnnelikud. Sellepärast, et neid ei saa nimetada enam talverehvideks, et need on ikkagi pragulised. See on, ütleme, juba see slick. Ja, kui ma seda teist tagumist maha võtsin, surus selle käpa läbi siit. Reaalselt, et need on nii rabedad juba. No võt, siuksed pahad lood. Palju rehvid maksavad siis, mis me paneme siia nüüd? Rahvas ütleb, ei, te ei tohi kasutada niimoodi oma asju. Aastatega kogunenud asjad, millele tegelikult väärtust ei ole, siis kurat me võime kasutada. Tegelikult jumala kurvaks teeb, et mul oli kõik need BMW jupid olemas mingi aeg. Ja sa viskasid minema? Ja mingi aeg garaaži koristuste käigus, mul oli kõik tagapiduri, tutikad, asjad, kõik. Meil on isegi kunagi ei lähe vaja. No, mu BMW-d ikka rohkem sellist ei osta. Ja. No võt, selline on see karma vahepeal. Aga ongi, akuga saame ka niimoodi, et aku saame sealt hunnikust, see on ringmäng, et see on täitsa läbi, siis me paneme natuke väetima sinna ja kui Martin sai BMW talvekas sai natuke veel parema. Jälle üks kuskilt üle jäi. Jah, näed, see üks laeb siin. Selles mõttes, et me ka vahetame siis, aga lõpuks, kui ring täis saab, saavad kõik autod lõpuks uued akud. Muidugi. Ega autoärikas peab olema kaval ja taaskasutaja, muidu rikkaks ei saa, R8 ei saa. See on see talve BMW kõige väärtuslikum lisa siin. Ei, see on hea, et seda ei ole külje peale puruks tõmmatud siia sisse, mis on juhtub tavaliselt. Võib-olla see ei tule siit välja, keegi ei tea. Autosid tõmmatakse ikka otse, üldjoodud, kui saab. Kui te tõmbate külje peale, siis see murdub lihtsalt. Aga olen näinud, kuidas auto on suures sügavas kraavis ja otse tõmmata ei saa ja siis on ikka üritatud. No konks on kõver, aga lõpuks tuleb välja ära. Ei, no tõmmatakse rattaid ka alt ära, pannakse kodara külge, ei ole häda midagi. Nii et mis siin pikka loba, tegelikult töötame edasi, siis vahetame veel rattad ära eest, vaatame nipet-näpet üle veel asjad, kas tal on heitgaasid korras või, kas ta on ülevaatuse võimeline loom või mitte ja ma ei tea, kas seda pulki saab välja suruda seest poolt? Saab, ma arvan, jah. On mõttetu? Post juhamatama, aga nendel õnneks tuleb hästi lihtsalt. Pa siia. Ilus. Tuligi või? Jah, natuke veel. Ei, alla mingi terav äär, ma arvan. Vahet ei ole, peast suur põlk ei ole. Natuke läks paremaks küll. Tuut-tuut. Mis tuut-tuut ei tööta? Tuut-tuut on katki, läbi. Vaata, kohe hakkab tööle. Rahvas arvake ära, mille tuut-tuut see on? Ehmat. Kas BMW tuut-tuut tööd nii või? Ja me ei ütle, mille tuut-tuut see on, kommenteerige all. Vihjeks võib anda, mida? Ei saagi anda ju. Ei saa vist ühtegi vihjet anda, jah? See oligi kogu vihje. Kogu vihje oligi see, et vana tuut-tuut ei tööta, siis ja ülevaatust tuut-tuut. Aga nüüd läheb tuut-tuut, uus tuut-tuut. Mis siin veel toimunud on? Me oleme siin igast asju vaatanud, tuled ja viled nagu töötavad, kere poolest sai ka nagu enam-vähem vist, et ta koristus sai tehtud siin tolmuimejatega topelt. Üks kasutas aku pealt jõudu, teine kasutas vooluvürgust. Et hakkab looma vaikselt, et võiks olla ülevaatuse kõlbulik äkki. Tuli sai, peegel sai küll ka. Peegel oli ka ju, see peegel oli ära sealt kukkunud. Ka liimist lahti ja me panime selle MB Quality all kahepoolne metal komponent, superhüper. Kõike korraga, niimoodi, et töötab. Nüüd tuut-tuudi ka korda saab. Ketsi laskma minna. Aga mina ei julge ühega autoga ketsi lasta. Eelmine kord, kui ma BMW-ga ketsi lasin, viskas vahlad välja. Ma seda enam ei tee. Lähed teed ilusad tiirud oma BMW-ga? Jees. Lähen tuututan ringi. Semmi.
No nii, näete, kuidas BMW-d müüvad ennast või? Panen autodiilerist ülesse 3 päeva. Ma ei pannud isegi ühtegi gruppi. Me testisime seekord. Vaatame, palju autodiileri veebilehel inimesi käib. Kuidas leidsite? Autodiilerist. Lihtsalt vaatasidki või? Lihtsalt vaatasid. Tagavedu BMW. Põhimõtteliselt. Ja mitte kuskilgi sihukest BMW-d ei olnud. Kindlasti oli. Oli või? Kindlasti oli. Aga nii odavat ei olnud. Müüja nimi müüb. Nimi müüb või? Mina garantiid ei anna. Garantii on siit, kui ma näen, et tagatuled lähevad, siis on kõik. Ma olen kõik enam ausalt ära rääkinud, mis ma tean selle auto kohta, nii et minu südametunnistus on puhas. Nii, tahad enda nimele ka saada seda või? Ideaalis. Midagi on, ära helista. Kirjutan siis. Kirjuta. Ma võib-olla vastan. Ära videole kommentaare hakka kirjutama, kui midagi halvasti on. Me enam nii vanasid autosid ei osta ausalt. Nüüd on vist lõpp nendega, nüüd ei ole ühtegi ette ostetud ka. Vaata, kas käima läheb. Ei lähe. Seda tegi ringi. Vale võti äkki, ma ei tea, miks tal 2 võtit on. Üks võti on peale kauba. Okei. No nii. No. Pane käima. Tegelikult see aku, mis siin peal oli täiskellu, see on tegelikult teine aku. See on minu talveka pealt võetud, mis tundub, et on ka kellu ikkagi. Me käime motoritus läbi. Võtad kohe mingi akus. Käib. Kui aku töötab, käib väga hästi. No kurat, aku hinnalt arvelt tingisite alla, nii et ei ole midagi. Midagi peab ise ka investeerima, kõik autosid peab korda jõuda. Ja aku vahetus on siuke kõige lihtsam asi. Ära küsi, ma ei tea. Kuidas oled? Delete on. Aga nagu öeldakse, muretud kilomeetrid ja loodame, et kestab. Tahaks loota, jah? No vai siis, tänud. Lähme tuppa, võtame numbrid kokku. Nii kiirelt see auto müüdud saigi ja nagu Karel rääkis enne siin statistikast, et näha palju autodiileris külastajaid käib, siis me meelega ei jaganud seda BMW postitus mitte kuskilgi, panin ainult autodiilerisse ja esimese päevaga tegelikult oli 75 vaatamist, teine päev 50 vaatamist ja 35 vaatamist, mis on väga kenad statistikanumbrid, aga muidugi see oleneb margist ja mudelist ka väga palju ja otse loomulikult hinnast. Aga see näitab seda, et autodiileri lehel ikkagi elu käib ja hoitakse silma peal uutel autodel, mis tulevad. Muidugi, ja seda kõike aitab veel võimendada see, et saate enda kuulutuse ju avalehele panna pikemaks ajaks. Jah, täpselt rippuma nii-öelda lisateenuste näol. Ja tegelikult käisimegi selle autoga ülevaatusel ka imekombel, kas BMW mootorid on nii head, et kui katalüsaator on all, siis tulevad heidkoosid välja nagu nalja ja isegi see nagu mingit probleemi ei olnud sellega, et peab meelitama. Sumps on ilusti ära keevitatud, korda tehtud niimoodi, et ülevaatuse hind tuleb ka siia juurde. Ja siis oligi kuulutus üles ja tulidki juba noorsandid ilmselt Winterpeteriks ta läheb, seda me teame. Ja ta oli kallimalt üleval, kui keegi ütleb nüüd jälle, miks te nii odavalt müüsite. Ma panen selle auto hinna siia ka, see oli 1750 eurot üleval. Mehed tulid kohale, see oli juba teada, et see aku oli kellu ja tingisid alla. Ja ma ütlesin, hea küll, ma ei hakka seda esimest lund ja talve ootama ja pressima sealt seda viimast. Mina ütlen selle peale, kui ostjad on kohal, parem varblane peos kui puu otsas. Ei muidugi ja igast autost ei saagi teenida ulmesummasid. Tegelikult läks minu arust niigi väga hästi. Läkski ja me saamegi numbrid kokku võtta, et nüüd on kõik need hinnad teil siin näha ka, et rehvide arvelt võib siin nüüd norida, et tegelikult need rehvid oleks olnud võib-olla natuke kallimad. Aga me panime siis sümboolse hinna, et nad ei läinud ikkagi nulliga, et midagi ikkagi panime budgetisse. Vaata, me ei saa narida käest, me ei mäleta, mis hinna eest me ostsin need. Jah, ja nad olid juba kulunud ka. Nad olid ikkagi kulunud ja nad olid ikkagi saanud seda talvedrifti, neid radasid, asju ja naastud ikkagi juba natuke vaatsid viltu. Jah, aga kõik kokku siis auto nii-öelda soetusremont, kõik see, mis te nägite, oli 1006 eurot ja 24 senti. Auto prognoositav algne hind oli siis 1750, ma ütlesin 150-200 annab sealt alla, aga lõpuks läks ikkagi 250 alla ja müügihinnaks jäi siis 1500 eurot ja see teeb kasumiks 493,76 eurot. Päris palju vaeva, aga ütleme niimoodi, et summa on ilus jällegi. Aga kas vist ei olnud nii hea kui Soome ehitaja BMW-l? Ei olnud jah, Soome ehitaja BMW oli ikkagi parem ja see ei ole ikkagi kõige suurem kasum meil jah. Et siuke jääbki meie sellesse keskmisesse, mida me oleme arvutanud. Ja vaba raha on tänaseks praegu siis 5723,14 eurot.
sealt autost me leidnud ühtegi senti ka kahjuks. Ja tegelikult on vist taarad ka ära viidud. Kui ma nüüd need taarad ikkagi üles leian, ma panen võib-olla selle ka juurde siia. Ja tegelikult te teate, et meil on ka Mercedes CL600. Nüüd ikkagi see summa, mis meil on, et CLS-i hinda ei ole siit maha arvutatud, muidu kavalamad hakkavad arvutama, et palju CLS maksis. Jaa, ei saa jah. Me ei saa seda teile öelda, sellepärast me ütlemegi hetkel oleva budgeti, mis siis, et justkui olete seda autot näinud. Ja ärge unustage siis loosimängu, pange ikka subscribe, siis saate võita endale ägeda Paco kiti. Ja eks tulevikus ilmselt näeb siis autodiileri osasid veel, vaatame, mis automaksu tagajärg on siin. CLS on vaja korda teha, ilmselt tuleb see siis kunagi järgmisena, aga tegelikult vahepeal on veel üks auto ja siis näete võib-olla CLS-i. No võt, näed, driftuaeg läbi on, siis autodiileri autoäri õitseb, aga kahjuks automaks teeb meile väikse setbacki. No ta teeb ka vingerbussi ja me vaatame, kuidas see mõjub nüüd, et me ei ole neid autosid endale kogunud siia, et tegelikult täna turu peal on üleküllus mingitest autodest ja hinnad on ikkagi naljaka, et kui mul oleks rohkem vaba raha, siis ma ostaks Angari ja ostaks igast huvitavaid autosid sinna seisma, mis on paremad eksemplarid, mis siin liiguvad. Jah, jätadki nii-öelda seisma 8 aastaks, sest võtad arvelt maha seaduse järgi, siis ei pea hetkel automaksu maksma ja siis loodame, et järgmine valitsus kaotab automaksu. Jah, ja siis sul on terve hunnik ägedaid autosid garaažis kuskil. Top tipp jälle. Vot selle pommuudisega me täna lõpetame siit niimoodi, et minge nüüd surfake edasi autodiiler.ee-l.